No nii, tere siis. Siin jälle mina, kes ma teen siis seda podcasti, minu avalikud salamõtted ja ma tavaliselt räägin siis igasugustest niisugustest asjadest, mis üle maailma erinevates paigus toimub, aga ennekõike peamine huvi, minu peamine huvide ring siis puudutab nagu just seda, mis Ungarit ja siis rahvusvahelist poliitikat, mis meidki huvitab, ma mõtlen eestlasi, sest mina olen ju eestlane ja paratamatult, kui ma mingis küsimuses millestki räägin, siis ma räägin seda sellest vaatepunktist lähtudes, et ka mina olen eestlane. Ühesõnaga siis alustame uue episoodiga. Seekord ma ei tee mingisugust jalust rabavat, jutumärkides jalust rabavat videot, kaasvideot poes käikust või mõnest muust seiklusest või viinamarjadest aias või koeraga jalutuskäigust või midagi taolist, mida ma vahetevahel olen võimunud oma arutelude sekka. Aga seekord ma alustasin oma videot õhtul hilja, suhteliselt hilja, mitte hilja, aga väljas on juba pime. Kell on 8 ja ma teen seda ajal, mil Eestis ei ole veel valimisi toimunud, aga varsti need saavad toimuma. Samas me teame, kes on uued Nobeli preemia laureaadid ja me teame ka seda, et Donald Trump ei saanud Nobeli preemia laureaadiks, kuigi see on olnud tema üks suuremaid unistusi. Nii et jah. Aga selleks on ka omad põhjused, miks Trump ei saanud muidugi, nii et me peame kohe selgituseks ütlema, lisama juurde, et Trump ei saanudki saada seda oma Nobeli preemiat selle tõttu, et Nobeli preemiaid antakse eelneva aasta, ühesõnaga siis 2025. aasta teenete eest, aga teatavasti 2025. aastal Trump ei olnud veel president, nii et ta ei saanudki saada seda Nobeli preemiat. Nii et ei ole siin imestada midagi, kui Trumpil õnnestub sel aastal veel lisaks siis Lähis-Ida rahule, Aserbaidžaani ja Armeenia omavahelisele rahule ja Pakistani India vahelisele rahule, ka Ukraina ja Venemaa vahel rahu sõlmida lasta, see on lepitada need riigid omavahel, siis muidugi võib ju küsimuse alla tulla, et kas mitte järgmine aasta ei peaks saama Donald Trump siis Nobeli preemia laureaadiks, rahupreemia laureaadiks. Kui on erinevaid arvamusi Donald Trumpi isiksuse kohta, paljud räägivad temast kui ülimalt nartsistlikust eneseimetlejast, kes ei ole väärt seda tegelikult, et Nobeli preemiat saada, sellepärast et ta teeb kõike seda selleks, et omale tähelepanu tõmmata. Ja ta on iseenda kõige suurem imetlusobjekt väidetavalt nende inimeste meelest, kes siis teda peavad nartsissiks. No nii, ühesõnaga siis jah, oleks ju väga imelik, et inimene hakkab sõlmima rahu ainult selle eesmärgi nimel, et siis hakata, et saada Nobeli rahupreemia laureaadiks iseenesest ainult selle nimel, ainult selle pärast, kuigi jah. Ma ei hakka siin praegu enam, ma olen mõningaid oma arvamusi välja ütelnud Trumpi kohta varasemates episoodides, et kui sa paljuks ei pea ja tahad neid teada saada, siis ketra need läbi ja vaata järele, mis ma olen rääkinud nende asjade kohta, mis ma arvan Donald Trumpist.
ja mida arvavad paljud teised inimesed Donald Trumpist, seda sa võid ka internetist leida ja siis ühesõnaga jah, siis saad mingisuguse ettekujutuse asjast, võib-olla, et mis melu see Donald Trumpi ümber käib. No nii, siis Donald Trump ei saanud Nobeli rahupreemiat, seevastu sai üks teine inimene Nobeli kirjanduspreemia, kes elab siin sellest paigast, kus minagi praegu viibin, 10 või 15 kilomeetri kaugusel. No vähemalt avalikest allikatest välja lugedes on Laszlo Krasznahorkai, siis Ungari kirjanik, kes elab siis Nagy Laszlos Varanja komitaadis. Aga kas ta ka seal tegelikult elab, selle kohta mul puuduvad praegu andmed ja see ei olegi võib-olla kõige tähtsam, kuigi kena oleks ju tegelikult teha siin Ungaris mõnede tuntumate inimestega niisugune episood, kus siis saab rääkida asjad lahti ja tutvustada eestlastele siis kuulsaid ungarlasi, aga ma arvan, et praegu ei ole see just minu võimaluste piirides eriti. Eesti ajaleht Postimees tutvustas Laszlo Krasznahorkait kui inimest, kes seisab vastu mitte Putini, vaid Orbani režiimile ja võrdles siis Orbani režiimi, on võrrelnud Orbani režiimi siis väidetavalt siis kui psühhiaatrilist juhtumit. Aga nüüd sel nädalavahetusel saime kuulda ju siin Ungaris ka sellest, et tegelikult Orbán Viktor tervitas küllaltki korralikult siis Krasznahorkait, öeldes, et jah, et kuigi me Krasznahorkai kirjanik Krasznahorkaiga kõigis asjades ei ole täpselt samal arvamusel. Siiski ühel asjal me oleme kindlasti samal arvamusel, et meil ungarlastel on nagu kohustus või nagu püha kohustus, ütleme niimoodi, kuulsust tuua oma kodumaale ja siis Laszlo Krasznahorkail oli see õnnestunud just niisugusel moel, nagu see nüüd viimastel päevadel on ilmsiks saanud. Ma vaatan siin Vikipeediast andmeid Krasznahorkai kohta ja siis selgub, et ta on sündinud 5. jaanuaril 1954. aastal. Ja siin juba on märgitud, et ta on ka Nobeli kirjanduslaureaat. No, ja siis ta on saanud erinevaid siis tunnustusi, mitmeid erinevaid tunnustusi ja mida ma mõtlen siin praegu hakata mainima isegi, sealhulgas Rootsi kuningliku ja nüüd viimasena siis 25. aastal Rootsi kuninglik teaduste akadeemia mõistis talle siis Nobeli preemia on siin öeldud. Ja tema päritolu kohta on siis nii, et nii palju öeldud, et ta on sündinud siis Totkomlosi evangeelses perekonnas, evangeelne on siis nagu meie mõistes luterlikus perekonnas üles kasvanud ja tema isa nimi on György Krasznahorkai ja nii edasi. Ma ei hakka siin kogu tema elulugu üles lugema, seda saad ise mujalt ka vaadata järgi.
nii palju, et mõned tema raamatud on eesti keeles ka ilmunud. mis kohe siis seda seda me vaatame veel. nii, siin on öeldud siis, et 2019. aastal ilmus siis Saatana tango tema romaan, mis on kirjutatud 1985. aastal. Eestikeelne lehekülg siin Vikipeedias on üsna napisõnaline tema kohta. On veel öeldud, et mitme tema romaanide põhjal on siis teinud režissöör Peera Tarr mitu mängufilmi. No nii, siis oleks veel vaja rääkida ühest huvitavast asjast. No kas nüüd just vaja, aga kasulik ikkagi teada. Ja et millega siis meid üllatatakse siin maailmas. Ja siin on niisugune asi pealkiri, et Ungari väljaandes, et uurimist alustab Euroopa Nõukogu Ungari spioonide asjus. Nii et nüüd ei ole Ungari spioonid mitte ainult Ukrainas, sest ukrainlased on teatavasti mõned niinimetatud või päris Ungari spioonid kinni pidanud ja nende asjus käib mingisugune uurimine, mille kohta millegipärast Ungari valitsusel ei ole siis nagu erilisi teateid saadetud, et mis asjus nad siis uurivad konkreetselt, aga süüdistus on esitatud ja kuigi nad on Ungari, olid küll Ukraina kodanikud ja need olid topeltkodakondsusega isikud, vähemalt üks neist spoonidest. Ma võin eksida praegu, mul ei tule täpselt meelde, sest ma ei vaata praegu seda lehekülge. Ma vaatan ühte teiste lehekülge ja siin on öeldud, et siin on juttu sellest, et siis uurima asutakse siis Euroopa Nõukogu algatusel siis Ungari spioonide asja. See Euroopa siis nõukogu on siis seda uurimist alustanud seejärel, et kui selgus, et Ungari siis Ungari salaluure siis on sihikule võtnud mingisugused siis Euroopa Liidu esindajad Brüsselis. Sellest on kirjutanud peale selle Ungari väljaandega veel üks teine Ungari väljaanne, Direkt 36 ja siis muidugi ka Saksa Der Spiegel ja Belgia Der Tiden, ma ei tea, kas ma õieti hääldasin. Ja siis need toimetused või need väljaanded on siis alustanud ühist uurimist Ungari siis luureohvitseride asjus, kes on ennast maskeerinud diplomaatideks ja proovivad ennast siis sisse ehitada siis Euroopa Liidu institutsioonidesse. Huvitav on see, et siis nende dokumentide alusel, mis on siis mida ajakirjanikud siis on allikana kasutanud väidetavalt, et on see operatiivohvitser või kuidas seda nüüd eesti keeles nimetada 2015. ja 2017. vahel Brüsselis peatunud ja siis töötas sel perioodil Ungari saatkonna kohesioonipoliitika osakonnas diplomaadina. Nad väidavad, et siis
tegelikult see Ungari välismaise, et see ungarlane siis on tegelikult töötanud siis tegelikult hoopis, kuidas seda tõlkida, et Ungari välismaise luuretegevusele, luureosakonnale või kuidagi, kas nüüd täpselt niimoodi, aga noh, põhimõte peaks olema selge. Ja ehitas üles sidemeid siis Euroopa Nõukogu sees ja muudes siis Euroopa Liidu organisatsioonides. Nii kirjutab see väljanne. Noh, kunagi ta oli ajaleht vist ka. Ei, tegelikult ei olnud, see on 444.hu, kus see on tegelikult ikkagi see, mida pigemini vasakpoolseks nimetatakse või liberaalseks, kui siis noh, valitsuse mainstream meedia hulka kuuluvaks peetakse. Ja siis noh, edasi väidetakse, et siis nimetatud luureohvitser on tegelenud siis illegaalse spioneerimisega ja ülejäänud informatsiooni hoitakse salajas. Ajalehed siis jutustavad sellest, et üks väga kõrge Brüsseli esindaja kohtus siis igakuiselt ühe operatiivohvitseriga, luureohvitseriga ja nad vestlesid aga peagi jõudis ta järeldusele, et see Ungari spioon proovib hankida või üles tähendada või kuulda võimalikult palju igasuguseid kuulujutte nõukogu kohta. Toimusid siis ühes Brüsseli pargis ja lõpuks see operatiivohvitser siis valmistas ühe niisuguse dokumendi, mis siis ametlikult oleks teinud siis seda nõukogude mitte nõukogude, vaid Euroopa Nõukogu esindajat siis ametlikult agendiks informatsiooniameti, Ungari informatsiooni või infoameti jaoks. Kui inimene ise edasi töötas nõukogus. Esindaja ütles, et või saadik, pigem võib-olla on parem tõlkida, Europarlamendi saadik siis ütles selle peale, et tema niisugusele dokumendile alla ei kirjuta ja operatiivohvitser siis pakkus talle informatsiooni eest raha. Väidetavalt siis nimetatud saadik tagasi lükkas raha vastu. Muidugi päriti ka Ungari välisministrilt Peeter Szijjártólt, et mis asi teil siis seal toimub, mille peale selle spioneerimisloo kohta, mille peale Szijjártó siis ei vastanud midagi, vaikib väidetavalt. Ja ma paistan olevat üsna uimane täna õhtul, isegi tean, tegelikult väsitav päev oli ka, aga ma püüan sellele vaatamata ära teha selle episoodi, kui mitte muu pärast, siis kohusetundest. No siin on, mis on veel toimumas Ungaris,
on järjekordsed pedofiilide ja siis laste ja alaealiste pilastamise skandaalid ja jällegi nagu pärast seda, kui Ungari president Katalin Novak oli ja justiitsminister siis Judith Varga olid sunnitud tagasi astuma pärast seda, kui toimus üks pedofiilia skandaal, kui nad andsid armu ühele isikule, kes oli siis pedofiiliale kaasa aidanud. Ja siis nüüd on taaskord puhkenud, tegelikult need skandaalid ei ole kunagi katkenud. Ja kui vanasti on olnud peamiselt need parempoolsed, need, kes süüdistavad vasakpoolseid ja liberaalseid pedofiilias ja kõiges muudes asjades, siis praegu on see täiesti nagu siin Ungaris täiesti pöördunud selles suhtes, et vasakpoolsed ja liberaalid siis on nagu tahavad välja paista nagu siis kombluskaitsjatena ja siis on leidnud selliseid väidetavaid juhtumeid, millega siis on seotud Fideszi ja parempoolsete siis poliitikud, kes on siis sellesse mässitud mingil moel. Ja noh, seekord on rünnaku objektiks sattunud siis Fideszi kaaspartei, nimelt ei ole õige rääkida üldse Fideszist kui üksinda omaette nähtusest, vaid tegelikult on see kahe partei, ühe suurema ja väiksema partei liit, siis Fidesz KDNP, et mis siis oleks Fidesz kristlik-demokraatlik erakond. Ja see siis selle juht on Zsolt Semjan, kes siis seekord on sattunud skandaali keskele. Ja seekord on asi selles, et üks välja on ilmunud või on üles leitud mingi endine, seekord mitte lastekodu kasvandik, vaid on üks Budapestis Söölö tänaval, siis on üks niisugune nagu noorte kinnipeetavate parandusasutus või midagi taolist, kuidas seda nüüd nimetada, mingi mitte vangla, mis ei ole päris vangla, aga kuhu siis alaealised kurjategijad 12–18 eluaastani pannakse, sest neid ei saa vanglasse panna Ungari seaduste järgi. Ja siis väidetavalt olevat sellest toimunud siis niisugused pilastamised ja olevat siis leidunud keegi, kes on siis süüdistab siis oma kõnes seda Zsoltit ja väidetavalt olevat lapsed ka seda Semjon Zsolti ära tundnud mingil sellisel filmilindil või videolindil või videos ja üllatunult hüüatanud, et see on siis see Zsolti paatsi või et siis et see on onu Zsolti, kes siis olevat lastega neid inetuid mänge mänginud. Semjon Zsolt ju selle kristlik KDNP siis juht, selle Fideszi kaaspartei juht, kristlik demokraat, kelle kohta siis on toodud välja süüdistused, mis ei pruugi üldse tõele vastata, mille kohta puuduvad absoluutsed tõendid. Peale mõne lapse, kes olevat teda kuskilt kas siis televiisoris vaadates või siis mõnes muust videos
väidetavalt ära tundnud ja siis hüüatanud, et see on see Žolti paatsi, et kes siis olevat seal Sööle tänava mitte lastekodus, vaid jälle on siin see viga, mida tuuakse esile, mida aeg-ajalt siin ajakirjandus esineb, et nimetatakse seda Sööle tänava paranduse asutust siis lastekoduks, aga see ei ole lastekodu, aga no see selleks, igatahes on selgunud, et seal on üks juhatajaks on olnud üks selline mees nagu Peeter Paal-Juhas, kes on siis väidetavalt oli vahendaja, kes tõi sinna igasuguseid tegelasi, poliitikuid, sealhulgas ka poliitikuid, kes siis seksuaalselt ära kasutasid neid sealseid kinnipidamisasutuses või alaealiste kinnipidamisasutuses olevaid noori. Ja noh, sealt on, mis selles kõiges tõde on, selle kohta on praegu raske rääkida, igatahes paistab, et need asjad erutavad neid inimesi väga ja nüüd on siis nii kaugele mindud, et kui siis eelmises pedofiiliaskandaalis, kui naispresident oli sunnitud tagasi astuma, Katalin Novak oli sunnitud tagasi astuma ja siis oli löögi alla sattunud üks teine Fideszi poliitik, tuntud poliitik samuti, kes oli reformeeritud kiriku mingi eesistuja ka paralleelselt ja siis tema oli nagu eestkosteja olnud selle inimese asjus, kes siis selle pedofiiliale kaasa aitaja ja asjus, kes siis kelle pärast siis president oli sunnitud tagasi astuma ja siis tema kasutus ka löögi alla ja tema on ka silmapiirelt ära kadunud nüüdseks. Ja nüüd on uued inimesed nagu oleks välja valitud, kui samal ajal, kui on olnud muidugi ka eriti palju sellised pedofiilia ja siis niisugune see seksuaalse väärkohtlemisega seotud olnud isikud, just need teatri- ja kunstiinimesed nagu Mark Lakatos on siin olnud üks Ungaris üks selline tegelane ja siis on veel mõned, üks tuntud teatrimees, väga tuntud teatrimees isegi, kes olevat samuti no siis niimoodi selle pederastiaga tegelenud siin ja üldse paistab, et sellised lõtvused on just eriti väga levinud teatriinimeste hulgas ja nüüd ma vaatasin hiljuti, et siis juhtumisi ühte YouTube'i videot, kus siis rääkisid Sven Kivisilnik ja Markus Järvi, et sellest, ma ise ei teadnudki seda, niisugune asi on toimunud, et siis ERMis on ka Eestis seal mingisugune masturbeerimist ja siis mingisuguseid sugulist kombelatvust propageeriv esinemine toimunud. Mind ennast muidugi need üldse ei huvita, aga et ERMis ei ole sellist asjade koht, see peaks olema kõigile selge. Aga jah, Eestis on ka see olemas ja see viitab sellele, et kuidagi nagu, et mis on lahti kultuuriga üldse, mis on kultuuris toimub, et jah, ma võiks rääkida küll sellest, aga ma praeguses videos ma ei hakka seda nüüd tegema, aga no vahelduseks vaid nii palju, et omal ajal oli üks vahetult pärast seda, kui Nõukogude Liit lakkas eksisteerimast veel selline viimastel aastatel töötasin ma Vanemuises, Tartu teatri Vanemuises lavatöölisena sel ajal, kui ma õppisin ülikoolis paralleelselt. Aga ülikooliga siis töötasin 1 aasta ja siis ma töötasin koos sellise mehega nagu, kes on teatrikriitik, Sven Karja oli tollal juba noor mees, ajakirjanik Stepan Karja poeg
ja teda siis pilkavalt kogu aeg siis kutsutigi Steppanipojaks ja sest tema rääkis neid klatsijutte väga palju, mis siis erinevate vanemate teatrinäitlejate kohta rääkis ja siis rääkis ühe balletitantsija kohta, et olevat läinud veel siis ühel päeval siis arsti juurde ja olevat ütelnud, et tal on kahtlus, et olevat rase, aga mille peale arst ütles, et ei saa rase olla, te olete meesterahvas ju. Aga jah, et temal olevat niisugune tunne, et ta on rase ja siis et aga ja nii edasi. Üks on siis kunstiinimeste ja teatriinimeste hulgas siis selliseid asju väga kahjuks levinud. No kui huvitab see teema rohkem, siis vaadaks seda Kivisildniku ja Järvi siis omavahelist vestlust, siis selles on väga põhjalikult sellel teemal räägitud. No nii. Aga jah, Ungaris on ka see teema üleval ja sel ajal, kui vasakpoolsed vaadetegi inimesed ja neid, kes kaitsevad vasakpoolsed, mitmed blogerid ja blogijad ja siis need samused avaliku elu tegelased mingit otsapidi, kes paistavad silma siis vasakpoolsete ja liberaalsete vaadete kaitsmise poolest, samal ajal nad on ka igasuguste suguliste kombeletvuste kaitsjad millegipärast. Millegipärast see on niimoodi need teemad nende eludes olulised, et kaitsta niisuguseid väärastumisi, ütleme niimoodi otse välja. No nii, enne kui ma siis lõpetan selle tänase võib-olla vähemalt eelmisega võrreldes palju lühema video, siis ma tahan veel meenutada selle eelneva teemaga seoses, et nimelt pedofiiliaga seoses, et et Ungaris on nüüd tänu sellele kõigele nüüd hoogustunud eriti vasakpoolsete seas, aga mitte ainult vasakpoolsete, aga selles on Fidesz ühel nõul, aga kumbki võib-olla nii Fidesz kui ka opositsioon, valitsuskoalitsioon kui ka, sest koalitsioonist see on pigem koalitsioon, nagu ma ütlesin, et ei ole koalitsioon, teda nimetada niimoodi koalitsiooniks, aga teda nimetatakse sest nad on ikkagi nagu kaks parteid üheskoos, nagu kaks poolt asjal. See samune Fidesz ja kristlikud demokraadid ja siis et mõlemad on nagu peavad tähtsaks lastekaitse teemat nüüd vasakpoolsed ja liberaalid ennekõike sellest seisukohast lähtudes, et siis see avab nagu mingisuguse võimaluse rünnata Fideszit, nagu viimased juhtumid nüüd näitavad, et neil on see õnnestunud Fideszit rünnata selle teemaga ju ja sellega seoses on nüüd väga rangeid karistusi nõutakse pedofiiliale ja armu andmist ei ole pedofiilia kuritegude puhul laste pilastamiste peale ja siis on ühesõnaga see on väga karmiks muutuvad muututakse nende suhtes, kes siis taolisi kuritegusid teevad, aga teisest küljest on ka nüüd hiljuti tuli üks opositsioonipoliitik välja ühe niisuguse nõuandega, mis viitab sellele, et ikkagi see vasakpoolsete ja liberaalide, mitte konservatiivide, ühesõnaga siis nende karmus ja siis kuidas nüüd öelda, nõudlikkus lahendades neid probleeme, kui nüüd lahendamises on küsimus, pigem on võib-olla karistamises küsimus, aga jah, et nende probleemid neil on probleem, millega neil on probleem just ennekõike selle
kirikute ja kogudustega seoses. Ja mis viitab sellele, et seesamane nüüdne rünnak või siis mis rünnak, paljastamiste jada või paljastamiste seriaal või mis ta on nüüd, et see nagu rajaneb sellel samal vanal heal läbiproovitud katoliku kloostrite ja siis katoliklike õppeasutuste ja preestrite süüdistamisega taolistes samalaadsetes pattudes, ütleme niimoodi. Nojah, ja see kõik siis on nagu hästi sobib kokku siis selle just vasakpoolse lastekaitsega, mis siin praegu nagu väga levimas on. No ühesõnaga siis nii, jah. Ja mis ma tahtsin selle nüüd öelda, et mõned opositsioonipoliitikud, mitte üks, vaid mõned opositsioonipoliitikud on läinud nii kaugele, et taotlevad juba pihisaladuste katoliku kirikule preestritel on teatavasti pihisaladus, et kui keegi pihib preestrile mingisugused oma patud, siis preester ei ole kohustatud nendest teatama politseile või vastavatele ametkondadele, et siis need, kes on pihil sellised asjad üles tunnistanud, et siis neid vastutusele võtta. Ja nüüd on hakatud nõudma juba mõnede poolt, et pihisaladuse likvideerimist, et katoliku kirikut tuleb nõuda, et nad ei peaks enam pihisaladest sellistel puhkudel, kui on tegemist pedofiilsete kuritegudega, et sellega kaitsta siis lapsi. Nii et jah, kui Eestimaal rünnatakse Pühtitsa kogudust, et selle Pühtitsa kogudus, mitte kogudust, vabandust, kloostrit sellepärast, et nad võivad osutuda Putini agentideks, kuigi ei ole selleks mingisuguseid andmeid või ütleme 5. kolonniks, kuigi mis need nunnad ikka 5. kolonniks on, 5. kolonn on terve Narva linn täis ja Kohtla-Järve ja Tallinnast Lasnamäe, neid on vähemasti, on neid seal väga palju, neid, kes meil Eestis seal 5. kolonni moodustavad, aga jah, mingi sarnane asi, mis on kaanoni õigus või kuidas seda nimetatakse, ju tegelikult mingi sarnasesse kategooriasse kuulub kui see pihisaladuse hoidmine. Sellist küsimusi ei saa otsustada ju Ungari riik, Ungari valitsus, vaid see otsustatakse siis katoliku juhtkonna poolt ja see otsustatakse Vatikanis ilmselt. Nii palju, kui mina seda katoliku kirikut tunnen ja nii palju, kui mina seda Rooma katoliku usku üldse tunnen ja seda võib-olla tõenäoliselt on oleks selles lõplik sõna nagu paavstil ju ütelda, et kui paavst on nõus sellise asjaga, et katoliku õpetust muutma sellega, et pihisaladus, kui tegu on eriti ohtlike kuritegudega, mida pihitud siis preestrile, et nendest teatamine politseile, jah, et sellisel juhul oleks nagu õigustatud, aga või kui oleks muidugi, kuivõrd see üldse on seotud õigustatud kristliku õpetusega. No mina ei ole katoliiklane, ma ei taha selles küsimuses, teoloogilistes küsimustes siin sõna võtta, aga ma ilmselt ma arvan, et see on midagi samaväärset, kui sellist asja peaks kunagi teostatama, et pihisaladus hoidmise eest võidakse katoliku preestrit karistada, kuna ta ei teata kuriteost, kunagi toimunud, võib-olla juba mitte aegunud kuriteost,
aga kunagi vanematest kuriteostest ja nimetatud isik, kes on pihtinud katoliku kiriku preestrile, et ta ise väidab, arvab ja usub, et ta on juba patud üles tunnistanud Jumalale ja vastutab üksi Jumala ees, aga jah, on keerulised asjad ja need on teoloogilised küsimused ja nendest me käesoleva puhul ei arutle, aga ma arvan küll, et see on samasse kaalukategooriasse kuulub, mis siis see Pühtitsa kloostri lugu, et kuna Pühtitsa klooster võidakse likvideerida sellepärast, või mitte likvideerida, sellepärast, likvideerida, kinni panna sellepärast, et teoreetiliselt vähemalt, ütleme nii, et ta ei ole valmis oma alluvust Moskva patriarhaadile muutma, kuna sellega katkeks järjepidevus, siis see piisaladuse küsimus, et kui piisaladuse pidamise eest võidakse keegi kohtu alla anda sellepärast, et ta varjab sellega pedofiili või mõnda muud kuritegu, siis see on jah, ma ei taha kohe kommenteeridagi rohkem seda. Ma lihtsalt viskasin selle teema sisse, et samamoodi aktuaalne küsimus nagu see, et see piisaladuse kaotamise eest võidakse sind kohtu alla anda, kuna sa oled varjanud kuritegu, olles teadlik sellest, aga hea küll, see selleks. Sest Ungari seaduste järgi, ma arvan, et ma ei tea, kas Eesti seaduste järgi ka, aga ma oletan küll, et on kohustus, kui sa oled kuulnud mingit kuriteost, sa oled teada saanud mingi kuriteost, sul on riigiseaduste järgi kohustus võimudele sellest teatada, aga samas usklikele ja kogudustele, kirikutele on tähtsam Jumala seadus, kuigi see on Jumala seadus, me sellest siin üldse, ma ei räägi teoloogilistest vaidlustest, aga usklik usub seda ja kes katoliku kirikus preestriks, see usub seda kindlasti, sest vastasel korral, miks ta seal üldse peaks olema. Ja et tähtsam on kinni pidada Jumala seadustest kui riigi seadustest, mis on inimeste tehtud seadused, samas Jumala seadused on igavesed. Kui inimeste tehtud seadused on ajutised ja neid võivad muuta juba, võib-olla järgmine valitsus juba muudab neid ja nii edasi. Tulevad Eestis valimised, võib-olla see sama Pühtitsa kloostri küsimus kaotab ka aktuaalsuse tulevikus, kui ta juba ei ole kaotatud. Ma ei ole nii palju jälginud Eesti sündmusi, aga olgu sellega, kuidas on. Nüüd on uus teema ja järgmine teema veel, mida ma tahtsin käsitleda. See on siis tagasi välispoliitikasse, nimelt oli president Trump saavutas ühe olulise asja, millest võib-olla Netanyahu või mõni arvab küll, et selle eest võiks juba lausa, kui ta arvab, tegelikult see nii lihtne ei ole, aga teoreetiliselt või siis palestiinlased või Palestiina juhid või kes tahes võiks arvata küll, et nüüd võiks küll Trumpile Nobeli preemia juba anda, aga jah, eks ta ole, eks me näe, kas antakse tulevikus, aga jah, oli Egiptuses ju see tippkohtumine nüüd jälle, kuhu oli ka Orban kutsutud muideks ja sellel kohtumisel oli mitmete erinevate riikide esindajad ja kui nüüd siduda see välispoliitika teema ja Ungari teema, siis omavahel siis praegu seekord sai jälle Viktor Orban, Ungari peaminister Viktor Orban jälle tugevad toetuspunktid Ameerika presidendi Donald Trumpilt sellega, et Donald Trump kiitis jälle Orbanit ja nimetas seda sõbraks ja siis ütles välja ühe niisuguse asja, mis juba riivab juba täitsa Ungari sisepoliitikasse sekkumise probleemide ringkonda.
sest teatavasti, sest noh, ühesõnaga ta ütles, et ta tahaks näha, ta tahaks näha, et ja ta on, noh, mitte ainult tahaks näha, vaid tahab näha ja usub selles, et Orbani ka võidab 2026. aastal toimuvad valimised. Ja siis kui nüüd võrrelda seda maailma suurriikide poliitikute väljaütlemistega Orbani aadressil, siis sama on ka öelnud ju, ütles ka Valdai kohtumisel ju tegelikult Vladimir Putin, kes väitis, et kui natukene teistmoodi sõnastades seda sama asja, et tema ütles, et kui ungarlased tahavad püsima jääda ungarlastena, siis nad kindlasti valivad Orbani, aga kui nad ei taha ungarlasteks jääda, siis nad ei vali Orbanit. No jah, siis jah, sedasi. No kui nüüd veel täpsem olla, siis nagu on kuulda, et kuigi Donald Trump on kuulutanud, et nüüd on saabunud rahu Lähis-Idasse, on tegelik olukord kaugel rahust ja et praegu Gaza tänaval tulistavad üksteist mingisugused erinevad üksused ja et nii, et jah, et sellega on niimoodi, et nagu ütles siin hiljuti Robert Sikasta, keda ma kuulasin siin enne, et tema ütles, et jah, et Trump käitub nagu vana jumal, et tema ütleb, et kui tema ütleb, et nüüd on rahu, siis on rahu. Ja kui tema ütleb, et ei ole rahu, siis ei ole rahu. Et jah, et kui me paneme öösel, on küll öö, aga tema ütleb, et paneb lambi põlema ja ütleb, et on päev, siis me peame uskuma, et see on päev ja paljud teda ümbritsevad poliitikud käituvadki niimoodi ja mitte ainult poliitikud, vaid ka auditoorium ise. Aga no tegelikult noh, jah, nagu me näeme tegelikult, jah, sõda on küll läbi, nagu ütles Trump, aga nagu ütles Robert Sikastel, et see sõda on läbi, aga mis nüüd järgneb, seda me ei tea, mis saab olema täpsemalt. Ja mis on peamine, et mis võib-olla peaks takistama ka sellel Donald Trumpil Nobeli preemiat saamist, on see, et kui ta ei suuda Ukrainas rahu sõlmida, sest Ukraina paistab olevat paljude konservatiivsete poliitikute moraalseks komistuskiviks, ma ütleks niimoodi. See võib-olla kõlab natukene imelikult praegu, aga neid asju peaks rohkem lahti rääkima, et kuidas siis ühtäkki, et konservatiivsed poliitikud, kes on kristlased, sageli käituvad niimoodi, et teise rahvuse ja teise riigi suhtes, et nagu ta ei olekski väärt paremat saatust. Seda on kuulda siit ja sealt.